Bukit Piabung adalah gugusan perbukitan di Kabupaten Kapuas Hulu, tepatnya di Desa Lubuk Antuk. Bukit Piabung memiliki ketinggian 1151 mdpl dengan silva yang masih alami, vegetasi hutan rapat dan understory yang cukup menantang. Flora dan fauna Piabung terbilang masih cukup aman berada di habitatnya. Rangkong gading adalah salah satu hewan endemiknya. Selain itu, beruang madu, varanus atau biawak pohon, makan dahan, kelampiau, kuau raja masih sering terlihat dan terdengar di hutan Piabung.